DZGB, ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaga tigdi sa radyo DZGB. Ako po ang sino magiging tagapagbaretang unyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, gobyerno lokal kan Legazpi City padagosan pagigpit sa health protocols, red tide toxin na hiling sa Sorsogon na sa Masbate. Sa lado nasyonal, quarantine classification sa NCR day pa pwedeng turusan. NPA hinagyat ni Duterte na magsuko na. Bareta sa ibang nasyon, tulong katawo gadan sa panaksak sa Germany. Sa lado ni sports, transgender athlete makawat sa Tokyo Olympics. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Padagos man giraray ang pangapodan ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City sa mga residentes kan barangay na magsunod sa napirmi sa pinapautob na minimum health protocols. Tanin day magdako lang kaso ng COVID-19 sa kapalibutan. Idan sa iyong kaagadan matapos man notaran na may mga narehistro pang kaso kan virus maski nga ni paibaba ang bilang kay ni. Idinagpaman ni Rosal na ang gobyerno lokal dahil man nagkakulang sa parungdoom sa mga namanuan na pirming maggamit in face mask, face shield as inobserbaran nin maray ang social distancing. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Formal na pinuna ng biyahe kan MV Masbate City sa roll-on, roll-off vessel kung saan kaya kaining magkarga nin maabot sa 800 na pasaheros. Asin 24 bus o darakulang truck. Sinabi ni DOTR Secretary Art Tugarin na darakulaan may tatabang kaini sa mga pasaheros hiring man. Pati na sa mga kargamento hali sa Masbate, pasiring sa kataraning na probinsya sin isla. Idinadagpaman niya na dakulaan may tatabang kainin sa lado nin empleyo. Sinabi na tugadin ang gobyerno nasyonal sa paaigan Department of Transportation padagos sa nagpapagibo ng mga proyektos. Siring sa pantalan sa iba-ibang banuan kan Masbate asin pinagalaoman na matatapos asin magkakaiguan ng operasyon sa mas lalong madaling panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Ang mga kostales na lugar sa dalawang probinsya kan Kabikolan ang positibo sa red tide. Sinabi ni Noni Enova, BFAR Regional Office Spokesperson, na base sa samples na nakolekta sa Sorsogon Bay sa Sorsogon asin Milagros sa Masbate, nagpapahiling na positibo sa paralytic shellfish toxin na sinlampas sa regulatory limit. Sa iyong pinaliwanag ng shellfish sample sa Sorsogon na minabot ni 92.64 as in 551.54 micrograms anin saxitoxin, mantang sa Milagros nasa 115.60 micrograms. Pinatanindanindahan publiko na magkuha, magbiyahe, magpabakal, magbakal asin magkaon ng gabos sa klase ng shellfish asin alamang sa mga apektadong lugar tanganing malikayan ang pagkakaudong. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kaini.
Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Renz Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Renz Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Renz Luna po, para etsupuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. It's happening!
The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. DZGB Bareta alas 12. Padagos kita sa mga Bareta ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Dahil padapat torosan ang quarantine classification sa NCR o National Capital Region. Sigon kay Health Undersecretary as in Treatment Czar Leopoldo Vega, maski nagbabaan ang kaso ng COVID-19 sa NCR, mantinido pa maggirara ang patakot na sumakat ang kaso ng COVID-19 and kaso ipautob na mas toros na quarantine classification sa NCR.
Apero digdi pinunto ni Vega na mas kinahilingan na nin pagbaba ang kaso ng COVID-19 sa kaywasan in Manila. Alangkaw pa man giraray na may kukonsidera ang bilang kan average COVID-19 cases sa NCR. Sinabi pa ni Vega na dapat man ay salang-alang may mga nairehistrong kaso din Delta variant sa Pilipinas. Sa ngunyan, nakapirarom sa GCQ General Community Quarantine ng NCR plus bubble sa Hunyo 30. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Posibleng may luwas na kan Department of Science and Technology o DOST sa masunod na bulan. Ang preliminary result kan pag-aadala sa epekto kan lagundias in virgin coconut oil bilang mga potensyal na bulong kontra sa COVID-19. Sinabi ni DOST Philippine Council for Health Research and Development Director Dr. Jaime Montoyo na sa Hulyo posibleng makumpleto na ang datos mananggad sa pag-aaral. Enot ng sinabi ni DOST Chief Fortunato de la Peña matapos ang pag-aaral kan BCO sa katapusan kan Hunyo mantangan clinical trials para sa Lagundi nagpuon kan Oktubre pa kan nakaaging taon. Mantang posibleng mahaloy pa ang clinical trials kan herbal plant tatawa-tawa. Alin sigon kay Montoya, nagalat pa man kay asindanin mas dakol na volunteers na mapartisipar sa pag-aadal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bigalaw man na mailuwas sa Hulyo, ang resulta kan pinaigimong pag-aadal manangod sa paggamit kan virgin coconut oil asin Lagundi bilang potensyal na bulong kontra sa COVID-19. Sayon kay Dr. Jaime Montoya, Director kan Philippine Council for Health Research and Development kan DOST na pinagalaw manindang matapos sa inisyal na pag-aadal na pinaigimong manangod sa paggamit kan mga nasabing herbal medicine. Erot kay ni sinabi ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na kumpiyansa sindang matatapos ng unya na Hunyo ang clinical trial sa pinagigibo sa paggamit kan virgin coconut oil. Sinabi ni De La Peña na magiging magayon ang resulta sa ginibo na Phase 1 as in Phase 2 clinical trial sa paggamit kan VCO bilang bulong kontra sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil na hiling na maraot si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez kung maghagad man in assistance ang mga local government units o LGU sa Visayas in Mindanao kay Vice President Leni Robredo para mapalawig sa reyon ang sa iyang programang COVID Vaccine Express. Sayon kay Rodriguez, ang interes kan mga residentes ang prioridad sinday dapat makoloran din politika. Sinabi niya nagpapatabang na siya sa Express o Drive-Thru Vaccine Initiative ni Robredo sa Office of the Vice President para mapakaskasan pagbakuna sa mga probinsya lalo na tadiit pasanaan na babakunaan sa Cagayan de Oro. So ay man ang paninindogan ni Rodriguez sa nainot ng pahay ni Davao City Mayor Sara Duterte. Nakon may girandoman minaraot ni Mayor Duterte ang suwestyon ni Robredo na arugon kan Davao City ang COVID-19 approach kan Cebu City. Yun kay Robredo, mas dakulan Quezon City alagad na hinginot ang Davao City sa mga LGUs na may halangkaw na nairehistrong kaso kan COVID-19 kada aldaw. Enot ng sinabi ni Mayor Duterte na kulang sa pagsabot asing kaaraman si Robredo asin daing may tatabang para maresolberan ang problema. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa giraray na nga po dan sa mga miyembros kan New People's Army o NPA si Presidente Rodrigo Duterte na magbaba na nin armas asin magbalik loob sa gobyerno sa sayang pagtaram sa Campo Crame sa Quezon City. Siniguro man ni Presidente Duterte na tawanan ni libreng paharong ang mga masuko na rebelde para pa sa financial asin food assistance. Sigun sa Presidente, ang mga rebelde ang mabalik sa libredong sosyedad isasalang man sa training sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA bilang preparasyon sa pagbagong buhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bareta sa ibang nasyon nasa tulong katawan nagadaan mantang anong na irido dahil sa panaksak sa Germany. Naaresto man kan mga otoridad ang 24 anyos sa Somalian suspect na lalaki. Nangyari ang insidente sa Wurzburg City kasi pinag-imbestigaran pa kan mga pulis ang motibo kan sospechado. Tulos manid nira sa ospital ang mga nalugada na biktima. Bareta sa sports.
Primerong transgender athlete si weightlifter Laurel Hubbard na masabak sa Olympics matapos piliyon ka New Zealand para sa women's event sa Tokyo Games. Karon desisyon na nagpainit sa debate may kinaraman sa pag-entra asin bako pagiging pata sa sports. Masabak si Hubbard sa super heavyweight 87 kg category kung saan ang pagkakapili sa iya nangyari sa paagi ng qualifying tournament. Ang 43 anyos na weightlifter yung pinakamaedad kung saan dati siya naglaban sa men's weightlifting competition bago siya naging transgender kan 2013. IPN special ruler anapod ka ng eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa bago nindang imbensyon na gadget para sa tama na pagsukol sa mga angkulo, pantay na level asin kurbada lalo na kung saan ng tamang lokasyon kan mga furniture sa laog nin harong. Isaksak sa ang device sa earphones jack asin buksan application sa smartphone o iPad. Automatic na mahiling sa phone and photo rendition na nakabugtak ang tamang mga distansya kan bagay na sa imong tinarget kan IPN special ruler. Istoryang naiiba. Kung dati midbid na nakatakot na tourist destination sa Transylvania ang Bran Castle pero ngunyan sa na worldwide pandemic, sa ronini sa mga lugar sa Romania na nagtataon ng COVID-19 vaccine shots. Namidbidan ng Bran Castle sa Europe o sinibapang parte kan kinaban dahil ang kastilyong ini ang naging inspirasyon kan writer na si Bram Stoker. Kan pagsurat niya ang 19th century novel na Dracula. Ang kastilyong ini ang gamit niya bilang setting kan nobela kaya dakol na readers kan Dracula nagtutubod. Tigdi makukuha ng bantog na fictional character. Pod kan magsikat ang nasabing nobela naging tourist destination na ini kan mga mahilig sa gothic horror novels. Pero sa ngunyan 2021 ginibong COVID-19 vaccination site kan Romanian government ang Bran Castle para dakol na may ganyo na magpatudok. Ang sa mga namamanuala sin buhayo naman ang local tourism. Pero sa day nakaipuan ang appointment sa pagbakuna, libre naman ang entrance sa museum asin Castillo. Na day nagkakantidad ni 8 euros dahil sa inisyatibong ini dakol ng mga taga Transylvania asin mga kataning na banwaan ang nagdayo sa Bran Castle para magpabakuna kontra sa COVID-19. Flashback. Hunyo 28 kan taon 1848 kan ikasal sina Francisco Mercado asin Teodora Alonso. Si Francisco hali sa Binyan, Laguna, mantang si Teodora hali sa Maysik, Tondo. Nagkagwasinda ng 11 mga aki, 2 lalaki asin 9 na babae. Sina Francisco asin Teodora ang mga magurang ni Dr. Jose Rizal. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base, Panarawang Tabang News Director Edwin Prado, 7 News Manager Marty La Cruz. Ako po, asin ang nagkitagapagbareta ko niya na pagkaunto, ako po si Renz Luna. Di maghali, di magpuknat, masunod na ang programang Iskaramusa. Pagkatapos sa nagkapira mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon Kaito.